Faib npias. No kooj tab cov tias nqaij kooj no thiab, qab kawg thiab. Thim koom. Yog muaj mas peb khawb tiag, tsis muaj hluas nkauj. No, haus npias. Lawv mus yuav nram kuav yuav kim luaj noj tau no. Koj tsis xis. Ib yog leej twg li, ib yog leej twg li. Cas kuv yuav noj, lawv tsis tuaj. Ib yog no tsis tau qaug cev nej tsis kam muab peb noj xwb, ib yog nej qaug los tias. Txhob muab tso pem Tooj no kom lawv Tooj haus, Tooj maub tej, lawv kom mab li. Haus npias. Suav tsis tuaj, Suav. Muab kuv hib noj no mas Suav mab vas nab nej ib lais tsis ne. Nag hmo twb tsis muaj koj. No ntawd neb qhov no yom. Muab ntim rau lub, lawv tau no, muab cia rau no rov qab muab liaj rau hauv. Hnub no mus txhom tau ib hwj no na. Mus khawb tau ib hwj no ntag. Ib hwj luaj mas ntsaws tsis tau ntxiv, tau tsawg no. Haus npias. Mob taub hau heev. Thaum tsis qaug thiaj qab, ho thaum qaug ntxuav tas zoo nkaus li ntxuav ntev heev. Ăn thịt cụng đi. Ăn thịt cụng đi. Peb noj daim hiaj lawv kib nkig tej qab heev hos. Lawv kib nkig nkig mas lawv tsis tas ib tug tis thiab yom. Noj ib phaj 10 tus kooj na. Noj 50, tab 10 tus kooj tab chaw uas tau dub to. Thiab koj tsis nco thaum 5 daus xes wb yuav tuag yuav tuag no los txog cov nqi tsis tau tsheb, kav hlob kav ceg txhav tag. No tshaj plaws, 5 daus xes mus txog tid cov kuv twb sawv tsis tau ntseg no lam sawv tab lub pauj cag mas co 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 co.